Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non birta angton pen arjuponik tha. CEM tuliram ronghang inut PGR VGR katisong abangpu Litsong Rongphar Aphan Kangton Kang Tipon dokok ajoyni Akleng Sar-Ik Rongphar pen pherang ke amai kepa. Ni jangkar pi anglong ke parlo khiruni phelang pi pator arong amekar Sar-Ik Rongphar pen pherang ke amai ke phapo na lamthe Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram ronghang inut PGR VGR katisong abangpu Litsong Rongphar Aphan ahem a family kero anaphan Kangton Kang Tipona joksi pherang ke amai ke phapo Arwatiklo nipai inkoira trok ningkan suri hinira inkoira pho arni khiruni phelangpi pator arong amekar Sar-Ik Rongphar ahin pen lamthe kapeklang ponke lapuson helo Karbi Anglong nichang Karbi Anglong inut aman kang tuinai Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram ronghang Kether kehap Kangton Kangthi Lasi Ning dukpen Litsong Rongphar Akleng Sar-Ik Rongphar Karbi Anglong angkang pikedoan aradaphan kapachini pon je keramtang nipai inkoira pho aruachiklo ningkan surihinira inkoira pho arni porphai trokra atitim apor malom Karbi Anglong Autonomous Council Kachari CEM tuliram ronghang nilibong Litsong Rongphar Aphan Kangton Kangthi phakaso biaso nang hem nang rit nang prilor jipu Lapuan ahira sangpen puriel do anaphan dilhirong sopipen nang lelote nang pivir kok jipu konat lapen kopi ajakong kedopen si lapuan nilitum akhanta naphan nang kangton nang kangthi nang Kether ke haplopusi Litsong Rongphar Akleng Sar-Ik Rongphar CEM tuliram ronghang aphan karjupon lapen nangli nilitum aphan meme henuno Phagaso biaso nangkang ton unji konat ajakong iglo Nangli timungma nangli Rongpharma lapuan nilitumaphan nangkang ton lapen hemrit nang pripilor jipu nangli khipentong nilitum hemrit kachukimma nangli si harlong sangti nangkethonma nilitum ahemarit kachukim Lasi nang tuliram ronghang mo nili korte Litsong Rongphar kopine penalo pulote nang lisi adai che enangji lapen nilitum purial isi aphan nang pithilor jipuke mo nilitum ahemangbong kopine lo pulote nang lisi adai che enangji pusi Sar-Ik Rongphar pen pherang ke athengno ningjepo Lapen ahoklo neli kangri kangkrang pensi ningje dadlo pura Karbi Anglong arat angno lamthe chepaklang thaputa chuningripo CEM ronghang nang lijongsi nilitum ahemarit nang pripilorji pulote aprangsi aron repen kedo kechekebe aso atumaphan tharle lortha anlote nilitum jongsi kechokche do pulote nilitum ahemarit purial do anaphanta nang vitami puta Rongphar asang hopen ningjepo tangte ang ton pen Litsong Rongphar Akleng Sar-Ik Rongphar pen lamthe kaningjepon alamthe arjuponik sinang Khiruni penang kilo abirta kam singdera report Karbi Anglong News Channel aprangsi nilin pen kardom chipilo si nilimen Sar-Ik Rongphar lapen nili komat lo pulotang te nili helo Litsong Rongphar Akleng si bang lo lapen Litsong Rongphar ke nili mulo kasi pini herangke mai nilihin pen phanang kok mate nili tum dak hem nisiben phanang kok alam thebang ke lason lo Karbi Anglong Autonomous Council Kachari CEM tuliram ronghang Aphan ethetheni karjugang tung alam dopog lo lapen labang sok karjugang tung alam thebang ke Karbi Anglong arada tumta nang chini dumtha lapen nang chini dum nangji pu matha pensi pini phrangke mai phalo ase alam bang la puson lo patumi inkoira pho arni lo patumi porphai throkra minute hongke mane 6:30 pm apor alo mahut CM abang telepon pen Litsong Rongphar Aphan meme hinuno Kangton Kangthi pen chenglok Kether ke hap
gua birta long pen abangke social media long pen cenglok kaprek hamthang atum nong tar bangso alam bangke jethang dut si dulu lasi on behalf of nili Litsong Rongphar Sar-Ik lo la pen ladak ahem agarjian lo pohin pen nilihin pen karju gang tungalam thebang la puson lo je la soprang nili kapak tarang tumal Litsong Rongphar Aphan Kether bangke nang phan ladak nang dulong le la pen nang hem nang rit nang prilap si nang su anta nang pavir klungji ku alam kaningje bang nang konat aron pensi kaningje lo nang siya bang la solam bang de panang cetak lasi kedamtang nang lilason phun pen Kether phun pen la so kaningje komane samson teron aphan kaningje komane sipson hanse tum phan nang li kaningje hala nang letum political alam hala nang tum kaprek song alam la nili nai pu dunia alam ave lapen lason thosi Litsong Rongphar Aphanta nang letum ke claim kada molong kache tonti pen cenglok kaprek nang letum political laso ideology pen cenglok political social nang letum hala bangso long kache tonti along nang letum kachi pu ni letum hin ben thang nai pu dunia alam ave sita nang su nang hem nang rit nang prilap ji pu nang li kaningje laso agundagiri bangke nilitum arjulong piglo lapen laso alam kaningje bang nang ling ton thalapen nang kaningje nange bang kali nang tuliram rong hang po hin betong kaningje mate nang karbiang long asiem po hin belo nang kaningje ke nang sonia krong pele nang ningje posta laken nang kaningje unabang puta kali lapen nang ladak jumeme junono nang kang to ladak phagaso biaso pula nang kang to na bang la nang kang to na bang ali nang timung dagali nang Rongphar dagali nang nitumpan aso na pu nang ya munit sekali nang laso posi pini labang so ining kipung si pini pherangke mai long ni labang so lambang nili paklang lo lapen karbi anglong non kacari bom BJP sarkar non kacari bom mahla bang so CM akhi adat pen la nili hem kachi kim a hem along ke ladak cek ipum kopene harlong imu kopene ladak asangti bostai sida ladak CM tuliram ro akhi ladak nang thok chom abe ho nang li ladak nili hem nang free aji pu nang li khi pen ladak kas la so hem kachi kim gali nili tum lasila nang i free pu bang la nang li kaningje bang ko anake chok lok kar beng long arar tuntal bang mathano hemrit nang prilabji langkang to nangkang thi akhi adat nang pabir labi pu la nang li kaningje bang ke nang li kopi intention pen lo nang li kaningje ke nang li yong si ni li ham nang priji pu yong si kaningje lo pulo tangte ni li ham nang pri prang pini kar beng long pharo asuri armu tum ladak keng sanga to aso tum ke do along le tharle hala tuma tharle hailo pula ladat ni liam nang tharle no yong sin nang li ka tharle ji arondo pulo tangte nang li politically akonane laso ideology ka chetonte ko mane pen ka chetonte pula dak kopli kolas atheng no long hello bo nang hem ladak hala so hem penabdik ne delhi pen banglo tangte nang hem nang prilabi pu lake Litsong Rongphar hem dat kali dak Litsong Rongphar apae podolang dak Litsong Rongphar tum aiga tipi tum dolang lasi laso Aphuthak bangke nangli laso kaningje bangke ne kangri kangkrang penamasi ni ningje detlo kolam bang nangli bang laso bang media thengno nangli wangra laso bang nangli chikobir tha lasi pinier ni ladak non on record sini kaningje lo jongsi pini ar ni ke kon lo 26 ar ni lo pini 26 ar ni media thengno ni tum labang solam paklang det pena phejong si Litsong Rongphar jongsi ke do ke damalong ke claim ke damalong ok prana long si kupine akasik sak dokok pulotang te lake tuliram rong hangsi laso bangke ke claim lo kapin khad lo kamat halo pu litum hin pen jong nang kok ko laison lo lapen nitum hemalong yong si kopine akasik sak akisung no goglo pulotang te laso Aphuthak alake tuliram rong hang adai chen bek nangi nang hikire phanma ka chikiji nang gunda phanma ka chikiji nang
law and order police military Aphan makachiki kopi Aphan manang kachiki sita ni tuma hem jong sekasik saklu pulutang te lake nang Dr. Tuliram rong hangsin nang sinangket nang ketoya bidi bang sini tumihin dan pulun nang ajat ning jeno Litsong Rongphar panang ing tono ing tino jat pima pui puno sita nang asu ahem ari nang prilapu nang kaningje nang abang kalilang labang nang cicinita lasi pini perangke amai ahin pen labang solam taklang nang koklo lasi nili jungjung Karbiang Long Autonomous Council kacari puke Japon bom ACM Dr. Tuliram rong hangpan nili thangnat nili jungjung nili ning oya sonawe kedam tang ana ningkan hut pustame nili jutang asongolong klaim dam bom hut pustame alangli penang laso kacarap situ kidong bong si Teglong sita nili jungjung alangpan ningke oya sonawe pin pusutame pini ladak nili hem nili arbung arpe nili ahemang tar rirang tar arna marnike do ahem nang pripi labji bohala bangso nang ningje data potsi nili pencenglok nili tum dak hemisi etu bangke ning punglo lapen ning kang pensi la bangso lama bangke siam bhantagi pulo lapen karbi anglong arara tumta la bangso kipu abang chini tha lason aor adur abang pu pinak karbi anglong ACM ke tusi nili tumihin pen bangke klar tak pen pachini ponlo Mahila Nagarik Suraksa Manch Asong Atumpen Puthot Arpu Kachelar Pontu Kedam tang ningkan suri hinira Kretrok Therea Chiklo Nipai Hini Arni Labangso Mohila Nagarik Suraksa Manch Asong Mahang Patek Ponlo Bonsita Kaduri Penajok Puthot Pini Arni Arpu Chelar Pontu Central Committee along Kangwai Pontang Amen Laki President Dalimiteron P Vice President Basapi Timung P Gina Ingleng P General Secretary Mina Rong P Miriam Hanse P Joint Secretary Rina Tok BP Weling Ing TP Lapen Treasurer Gina Phangchupi Atum Helo Alang litumpen keklem ponji lake karbi anglong along kapaphi hupenajok penang an kadure chetong nanglo lahai awareness program kedeng ponchi aphansi alang litumpen chisik ponlo lapen so arlo atum oso chupathepen medical sub center kavedet penajok apransitame dam nanglo lahai kapaching thurji aphansi alang litumpen deng pon popusi phirangke amai kangni ponahut ningjipon Dipupen Nankelo Berta Real Son Hanse Report Karbi Anglong News Channel. To pinilada nilitum Mohila Nagrik Suraksa Mansalong ilitum pini body reshuffle bate arpukilar along laki establishing laki 2016 March tarikhinia along tarikhini si labangso MNSM pulabangso asong abang ke establish ponno lasi pini labangso introduction mate pini labangso media kami nang kok mati nitum press nang litum aphan abit media bitung tumphan nang kehang nang kok alam thia puthak nilitum than ponpu lapen aprang si pini nilitum mahin pen nang litum phan media bitung atum phan pustame nilitum mahin pen ningaklong pen akero pilo kardom pini ladak central committee mati central president along labangso asong along niliphan pustame maipi mati president arpu nang paponlo lasi pini nilitum ha nang ke pha ponang kok alam the bangke nilitum political against nilitum ke dam kali ruling party against nilitum damde lapen ke regional parties tum against damde lapen ke beleg asong pusita medu o nitum labangso asong against nilitum ke dam kali muthot labangso 2016 pen non labangso 2025 an angbong masapso labangso NGO mate labangso pathihek pen MNSM labangso asong abang katikuk dokok ajoni si pinia bangke aku puthot arpukelar lo lasila so arpukelar along abang niliphan pusita me central committee mate central pen niliphan arpunang ba konsi nilimen ang chithan ponpu nilimen ke sangpi dalimiteron pi lasipini labangso aishu along mate agenda long nilidom labangso keklem ponji ining ke hang mate ke bor I ponji alama bangke lakki kapaphi hum karbiang long arlo kedo mate atok ano kedo
sarphu sarphi klim sumaratum ki charli atuma phan an sitami ki pa phihub atuma phan awareness program pipi digital inning hangpon lapen ke nilitum pokoi phet sitami non hot soarlo atuma bang pinang an kachini dunde ason dolang mate ki pa phihub dun ason dolang lasila hai hu Aphuthak kapachin turji phan sitami nilitum bor ipon po pusi ning bor ipon po lapen dudun tulang osomar soarlo atum osomar kachupat he mate usu kachupat he along rong rup ke do non illiterate di mane halapo long gari motor ke lili malote medical came lahai hui kabe pen oso chupat he pen api mate osomar pusam pa oso pusami Aphan ke da matum ta do olang lasi lahai hui akam kapaching turponji phan nilitum labangso amohila ahin pen nilitum bor iponsi la ansu se lahai hui medical came lapen ke kidu ke la osomar tuma phan kera ponji ning ke hangdo lasi laan so se labang so karbiang longar lo atok ano long nilitung un an kami bor ipon po labang so lahai hui akam kapaching turponji Aphan lasi ako second reason da bang ke dam tu po laki non ako adiana kai keso ki un e di keso ki un e laki dak inditum mani hem thiku balong pensi keso ke long ponta ke ong lasi hem Teku terai labang ki kachapang cherneng jita kinang sot kedam tangalong kisami dinggu kesu pen penang anatum Aphan kedam tatu lapen ki kesu pachichak nang tatu lahai hu Aphuthak tani litum kapang chirponji phan pura medical camp ki bg pen lapen ki entire team of medical doctor atum pen mate nurse atum pen nilitum puseta mitim chirabra pet pen labang so awareness ki pidam ji phanta nilitum aihin mohila aihin pen nilitum pachisik ponta do lapen ki bor ipon po lapen adung thudolem non ahod adina kaidi kadu kavesi tami ki charli osumaratum e kangri kangkrang ahormu kichu pen ke danglok api apol tuma phan kachet heng kachesa penang ana a situation arjudun long do lahai hui pusame nilitum la KSA atuma pen mati nilitum belek asong pumpen chera pet pen awareness ki pidam ji phanta nitum kachisik pondo la sinon ke wang jilang along nitum pinisi ke chenglang la simo second mati nitum adung thu a meeting ke do koda bangke nilitum pusitame ake haipi deputy commissioner ma'am nerola mema phan pusitame editum nilitum aihin pen memorandum pusitame pidam pupusi nilitum aihin pen chesiklo lasi aporta kaduri ajok nilihin pen president or pen aihin pen mate nilihin pen lam ke than ponji ki pading pon o elo lasila ansi nilam tikang pon tum pinila dak mohila Central Committee labang so asong along kang waipon president laki ni limit hang amatlo lapen vice president do pasapiti mungpi lapen ako assistant vice president Gina Inglengpi lapen general secretary Mina Rongpipi assistant general secretary Jelina BP lapen ako do thula Rina Tok BP laki joint secretary lapen ke ako dolang Vilin Inglengpi lapen treasurer ke Gina Phangchupi lasi alang ni tumpen kadu kabe ni tum chira pet pensi labang so asong laan so sikapaching troji phansi chunen ni arta Katarpi nili sapapani lansing ting arong pet to non nili fan la mahila nagorik suraksha month amai pi nili fan president ar pusi nili fan ingwai ponlo nili tekedes tami pini labang sa mai long pen nili deng ponlo lasi nili tum on anke bori pon pon itum la paido district mohila president dalimi teron pialang ni kalinje ate sentra alang ni kalinje ateng penitum stami an kachiradun ji panitum ta bori pon po la penitum da karbiang long mohila president ke nili hello basapi katar pi apen ke nilidam nilitum la karbiang long akumiti da katsebak akumitia apainili pontula vice president lake Rina Rongpipi apodutula vice president lake Gina Phangchupi vice president lake Renuka Terangpi apodutula vice president lake Dipali Inglengpi general secretary Radhika Teronpi lapenke Komola BP general secretary lapena kodutula Rosmi BP kodutula Rina Hansepi lapendutula treasurer lake Sangmil BP lanilitum ahin pensi lakaduk be hiklempo nang jia sailong an sami nilitum cerapon po an pensi nilinton ko
pinia berta ke lapo an si kang ton pon iklo do me thak me